Mae Swyn Haf wedi dod yma i Mrwsel i weithio yn y swyddfa gyda fi i gael profiad o fywyd yn y Senedd. Swyn, beth ydych chi'n meddwl o bopeth hyd yma? Wel, mor belled, beth sydd wedi taro fi yw gymaint o amrywiaeth o bethau sydd yn cael eu trafod a'r ffordd mae gymaint o bobl yn cydweithio ar draws gymaint o wahanol faterion, a mae pob peth fi wedi eistedd mewn arno mor belled wedi bod yn rhywbeth sydd yn bwysig gatre a dramor, a fi'n meddwl bod hynna just really wedi taro fi eisiau gymaint bod pob peth yn berthnasol yr amrywiaeth o bethau sydd yma. Pa fath o bynciau, pa fath o gyfarfodydd ych chi wedi bod yn? Wel, ges i'r rhaint o eistedd mewr ar y pwyllgor deisebau. Ni'n aros i glywed dirprwyaeth o Iwerddon yn trafod achos ynglyn â safle tirlenwi, a fi'n gwybod bod achosion tebyg wedi codi yng Nghymru a dyn ni wedi llwyddo i frwydro. Fi'n gwybod bod chi wedi llwyddo i frwydro yn eu herbyn nhw, ac oedd yn ddiddorol gweld bod yr un math o beth yn codi yn Iwerddon, a mae Ewrop yw'r lle i ddod mwyn cael strategaeth i ddelio efo hynna yn y ddwy wlad, fel bod na un gyfraith yn gallu delio efo'r un math o achos. Ac ydych chi'n meddwl bod yn werthfawr i bobl ifanc, i fyfyrwyr fel chi, i ddod yma i Mrwsel i weld y Senedd a beth mae Senedd yn wneud? Yn sicr, fi'n meddwl bod wedi gwneud byd o les i'r ffordd dwi'n gweld Ewrop fel sefydliad, achos dyn ni'n clywed lot amdano fe heb ddeall cweit sut mae'n gweithio, a fi'n meddwl bod e'n gwneud byd o les i ddod yma a cael profiad byw ohono fe. Diolch yn fawr.